Veçinayîş ne operasyon, Xoser welat. Di Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de bi nameyê Veçinayîşê dest û çar û 28 Gulanê de di operasyonê ameyê pêkardene. Di dewletanê Tewr apê kewteyan de zî di Veçinayîşan de rewşa êstiya welatê kemasîyan zî serkewtinê îqtidarê reyna rexne û projeyê muxalefetê yên nîqaş kerdene. Partiyê siyasî nê esasen ser o propaganda kenê û şaran ra rayan wazenê. Şarê welatî zî bi goreyê nê nîqaşan beno wayîrê fikrekî. Bi goreyê nî fikrê şino sindoqan ser û îradeyê xwe nîşan dano. Di peyniya na pevajoyê de zî partiyeka zaferî fikr û projeyê xwe bi şarê dayê qebûl kerdene û tercihê şarî giroto. Seba wextekê diyar kerdeyî bena îqtidar. Di Tirkiye de no wext pansêriyo. Badê derbas bîyîşê pergala zaf partiyê Tirkiyeya serranê panzasan ra na heta zî na pevajo bi nê awayiya. İqtidar û faşîstê AKP'yî zî di ser ra di hezarî dideyîn de bi nê prosedûrî bî îqtidar. Zek min di destpêk di vat. Di pevajoya Veçinayîşan de îqtidar propagandayanê serkevtinanê xwe û di serdemekê bîniyê îqtidarê xwe de ney serkevtinan ser o çi bizêdno muxalefet zî kemasîyanê îqtidarê û seba zaferî baş kerdişê rewşa şarê do di îqtidarê xwe de kamco polîtikayan bido domnayêne çi vuriyayîşan bikero keno. Pevajoya Veçinayîşê de ney nîqaş û propagandayan de derbas bena. Bername, mîting û xebatê îqtidar û muxalefetî nînan ser û yenê kerdene. La Veçinayîşê Tirkiyeyê dest û çar û 28 Gulanê bi temamî duştê ney prosedûrî dibî. Di Veçinayîşanê dest û çar û 28 Gulanê de çiyêko Tewr zaf amê nîqaş kerdene ewleyiya sindoqan bî. Di pevajoya her di Veçinayîşan de zî nîqaş û serrekî do sindoqê senî berê seveknayîş û do senî vernîro dizdî û sextekariyan biro girotene bî. Ek di Veçinayîşekê de ewleyiya sindoqan projeyê partiyan zaferî yên qiseykerdiş û bi nameyê xwe Veçinayîş bo zî di raştiyê de operasyono. Pevajoyek Veçinayîşê wîstê na rewşe hawtê hêzîrana di hezarî dest pancera heta hetê Erdoganî ra amê dest pê kerdene. Erdoganî vîn dîkerdişê hewtê hêzîranê qebûl nekerd û Veçinayîş hîrist û yewê mijdarê de da newî kerdene. Di Veçinayîşê serok komariyê di hezarî dest hêştînê de bi milyonan pusulayê bemorî sextê bi lijneya berzeya Veçinayîşê dayê qebûl kerdene. Di Veçinayîşê herêmiyanê di hezarî dest û newî de Veçinayîşê Stenbolê bi hinceteko sosret da digark kerdene. Rixme nê heme hîle û sextekariyan zî muxalefetî vengê xwe nevet. Pergalê bi sozê temam kerdişê qirkerdişê şarê Kurdî û tasfiye kerdişê tekoşîna azadî devlet teslîmê Erdoganî kerdbî. Berva şarê Kurdî şerroko qilerin û teber exlakî deyayê domnayêne. No qerarê devlet bi xwe bî û muxalefet zî amê wê îqna kerdene. Hedefa serîkiya Kurdî bî. Muxalefet bi ferasetê marok min de nê ceneno wa hezar serri bu civîyo tê gerayêne. Erdogan bîbî hicdiya. La tarîx bi numuneyanê her hicdiya de peynî de ro leyranê xwe agereno û înan weno dekerdeyo. La no projeyê qirkerdişê Kurdan bi ser nekevt û devleta Tirkê de her wareyê de vistê miyanê krîz û kaosan. Erdogan û dormeyê xwe bî mafya. Devleta Tirkê bî devleta çeteyan. Erdogan ra heta wezîran, wekîlan ra heta bîrokratan, waliyan ra heta
kaymakam û memurê Tewrqiciye devlet heta qirika xwe kewtî miyanê qilêriniyê. Di rayîveriya devletê de kesek ku paqij nemend. Xizanî vêciya asta Tewr berz e. Bi cesareteke na bêvengiya muhalefetê re girot, Erdoganî serrekê veriya wêçinayîşan Kanûnê Wêçinayîşê bi giroyê xwe dîzayn kerd. Erdogan ki nêşîkeya dora hireyînê bibû namzet bi bêvengiya muhalefetê namzetiya xwe dayê qebûl kerdene. Kanûnê di pêvajoya wêçinayîşê de gerê wezîrê Karanê Zerreyî Edalet û Resnayîşê îstîfa bikere û kesê bi terefî di nê wezaratan de bêrê wezîfedar kerdenê binling kerd. Nê heminan zî qîm nekerd. Muhalefetê rê de her welatiyekê jî zanayênê ki Erdogan do di wêçinayîşan de hîli û sehtekariyan bikero. Bino sebeb zî pêvajoya wêçinayîşan bi nîqaşan do senî vernîro diznayîşê rayan bêro girotene derbas bî. Erdoganî zanayênê ki do di ney wêçinayîşê de karê ey zehmet bo. La zanayênê ki şîrikatiya Tewr xurt zî şîrikatiya Sûciya. Aklo ki devletê teslîmê Erdoganî kerd bî corî ra zer şîrikê Erdoganî bî. Di wêçinayîşê dest salê Gulanê de parlamento zê amûreke hemsengî da Erdoganî û serokkomarî verdayê tura didîne. Ek di na turê de bi Kılıçdaroğlu'yê dir pê bikerdayêne do Kılıçdaroğlu bibayêne serokkomar. La vatişê Kılıçdaroğlu ki ez do hemê pereyek amê diznayîş a pey bigera hemê şirîkî tersnay. Propagandaya Kılıçdaroğlu Kurd û Elêvîyo ameyî kerdene. Rixmo ki Kılıçdaroğlu qezenç kerbîzî serokkomarî nedaye. Vatişê Mehmet Agaryo eke ez kereyek bi anza do dez hemê birîciyo doreka bîne kevti meriyete. Devleta xorî nû risk negirot û serokkomarî doreka bîne dayê Erdoganî. Nû operasyonê devletê bixwebî. Hêzanê miyan nêtewîyan bi heman awayî seba menfiyatanê xwe yo Tewr baş Erdogan dî. Seba derbas kerişê krîzê aborî zê qeyûman tayîn kerişê Mehmet Şimşekî û seroka bankaya navendî Hafize Gaye Erkanê nîşaneyê nay yî. Raştiyeka bînizî yê nêwêçinayîşî şerê Tirkiye bi sentezê Tirk İslamî defiyayo rewşeka wîna têkşî ki nêşîkeno bibo civat û Kurdekê Elewî zî serokkomarî qebûl nekeno. Yan ne di na rewşê de gerê Kılıçdaroğlu ser re hawtay ray bigirotayene. Balkeşiyeka bînizî badê wêçinayîşan nîqaşê miyanê CHP'yê û suçdariyanê derheqê Kılıçdaroğlu de û operasyonê verva HDP'yê de ya. Neyzî seba kol kerdîş û nerm kerdîşê CHP û hetake bişikê tasfiye kerdîşê siyasetê Kurdiyê. Zê vatîşê peyênî seba şarê Kurdî ki kabineya nûî versiman di bêro girotene şer û êrişî do devam bikere. La di na rewşa ki di her warî di krîzî wêciyayê esta Tewr berz e do çendekê bişikî ney şêr bidomne zî persêko ciyayo. Enzameyê ney wêçinayîşê her hîtira tarî ma bi amayiyeka senînê rê de rêbiriyê. Raştîra nîno zanayîş. La raştiyek esta ki seba Kurdan do çiyok hetanika amê û kerdîşê xora bêrî nebo. Pêvajo senî teşe gena wa bigero. Seba Kurdan ya esası tekoşîne ya. Tarîhî zî tim xweverderî nûsene.